Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, amma ba'du. Ibu-ibu, bapak-bapak hadirin yang saya hormati, yang Allah muliakan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam 15 abad ke belakang telah menyampaikan isyarat kepada kita, dan mungkin ini sekaligus sebagai peringatan dan juga mungkin perintah bagi kita, di mana Rasul mengatakan Khoslatani la syai'a afdalu minhuma imanu billahi wa naf'u lil muslimin. Bahwa kata Rasulullah, ada dua perkara yang tidak bisa diungguli keutamaannya oleh yang lain. Apakah yang dua itu? Yang pertama adalah iman billahi, iman kepada Allah. Yang kedua, wa nafu lil muslimin, memberi manfaat kepada sesama manusia. Itulah dari Rasulullah kepada kita. Hadirin, kenapa yang dua ini? Yang pertama adalah imanu billahi, yaitu iman kepada Allah. Kenapa iman merupakan yang utama dan yang pertama? Mungkin kita juga bisa menjawabnya. Sebab apapun yang kita laksanakan, khususnya ibadah kepada Allah, tanpa didasari dengan iman kepada Allah, mungkin ibadah kita tidak lengkap. Seperti sekarang kita duduk di sini, baik ngaji, sholat maupun yang wajib dan sunnah, ini niatnya karena iman kepada Allah. Artinya atas perintah Allah, bukan suruhan yang lain. Puasa, kenapa bulan Ramadan saum diampuni dosa oleh Allah? Mungkin karena dasarnya iman. Man shoma Ramadana imanan wahtisaban. Barang siapa yang saum karena iman dan mengharapkan ridho Allah, ghufirallahu, maka kita akan diampuni dosa. Nah, dengan diampuni dosa ini dasarnya karena saumnya iman kepada Allah. Nah, itulah maka iman merupakan salah satu perbuatan yang tidak ada tandingannya. Yang selanjutnya, orang yang beriman adalah mempunyai sifat walhaya. Artinya orang yang beriman itu mempunyai rasa malu. Jadi apabila kita orang beriman, hiasi dengan rasa malu. Barangkali sebaliknya, apabila kita tidak punya rasa malu, mungkin kita imannya kurang baik. Malu berbuat salah, malu berbuat yang tidak benar. Malu apabila perbuatan ini tidak diridhoi oleh Allah. Sehingga apabila orang selalu malu dengan perbuatan salah, insya Allah selamat, Pak. Dan makanya orang yang beriman pasti selamat. Sebab mempunyai rasa malu. Malu makanan, malu pergaulan apabila salah, malu pakaian, terutama ibu-ibu, itu adalah aurat. Apabila kita beriman, besar rasa malu ibu-ibu. Aurat harus tutup, kerudung bagaimana, nah itulah. Jadi insya Allah apabila benar imannya, kita akan selamat. Sehingga dimanapun kita berada, apapun yang kita laksanakan, ya kita harus beriman, malu kepada Allah. Jadi orang yang beriman kenapa selamat? Sebab perbuatan salah khususnya, walaupun orang tidak tahu, tapi mengakui pada dirinya bahwa Allah mengetahuinya. Maka mungkin orang yang beriman gede wadul,
Itu mungkin orang yang beriman korupsi, itu mungkin orang yang beriman adalah maksiat. Sebab orang yang beriman bersamaan dengan sifat wal haya, punya rasa malu. Nah, sehingga wajar 15 abad ke belakang imanu billahi salah satu perkara yang tidak ada tandingannya. Insya Allah apabila iman dimanapun kita berada di bawah selamat Pak. Membagi dagang iman bawa ngarah tenipu, digawe iman canak ngarah teu curaling. Di mana-mana iman bawa, insya Allah kita hidup akan selamat. Yang kedua, yang tidak ada tandingan kata Rasulullah, wa nafu lil muslimin, memberi manfaat kepada sesama muslim atau membahagiakan orang lain. Kenapa membahagiakan orang lain? Salah satu perbuatan yang begitu terpuji. Sebab Allah pernah berdialog dan orang bertanya, Tuhan, aku ini sering ibadah, apakah engkau senang? Ibadah apa kalian? Aku sering sholat, aku sering puasa, aku sering haji. Tidak, kata Allah. Aku tidak senang. Loh, kenapa? Sholat targetnya adalah tanha anil faksa'i wal munkar. Maksud sholat itu agar selesai sholat menjauhi dari perbuatan salah. Apabila orang tidak bersalah pasti selamat, tentunya senang. Sahanu senang aja, kami tidak, kata Allah. Ya Allah, aku sering saum puasa, apakah engkau senang? Tidak. Kenapa? Kan saum menahan hawa nafsu, apabila ditahan insya Allah dosa diampuni. Sahanu senang anjeun, kami henteu cek Allah. Ya Allah, aku sering haji, ya haji lamun mabrur Kang, pahalana surga. Lamun bener ka surga sanu senang anjeun, kami tidak. Jadi ibadah apakah yang aku lakukan dan engkau senang? Kata Allah, tatkala dia berbuat infak. Apabila kalian berbuat kebajikan, aku hadir bersamamu. Nah, itulah hadirin. Jadi anu sok salat, nu sok puasa, nu milih ka Mekah, kudu bahagia ka batur. Kudu bisa membahagiakan ka batur. Ulah salat minang, pasea minang, puasa minang tapi nafsu angger, ka haji minang tapi ngawadulna gede. Walaupun orang sok salat tapi gede amal, asik gede amal. Walaupun orang sok puasa, ya si korek. Nah, itulah hadirin. Jadi pantas membahagiakan orang lain menghiasi ibadah yang kita lakukan. Maka bahagiakan orang lain. Bagaimana dengan membahagiakan orang lain? Mudah, Pak. Apabila kita punya uang dengan uang, apabila kita pejabat punya kekuasaan dengan kekuasaan, bahagiakan orang lain. Tidak bisa dengan tenaga, tenaga tidak bisa dengan lisan, lisan tidak bisa dengan senyum, Pak. Apabila kita bertemu, bahagiakan orang lain, senyum, nyerengeh, genah, si ibu panggil, meniku mujang, genah, hati tiis. Daripada bapanggih, ngancak getrek, banget bulut. Menesa ngabedakeun mana beungeut mana punguk, nah itu jelema teh. Senyum Pak, senyum teh teu meuli Pak, itu teh ibadah. Jika orang sehat senyum, boleh senyum asal aya lawan. Yang tidak boleh teh senyum sendiri. Senyum sendiri mah teh mah kudu dipariksa. Nah, ulah we papanggih teh meni, hare-hare. Abdi aya Pak datang ustad, disebut ustad Solono we. Cara mah bisa salat tapi papanggih pangan jamedud ditanya teh saukur, aduh. Senyum atuh. Atuh teu bisa salajengna tulisan. Bahagia Pak, ucapan yang indah. Akang damang, alhamdulillah. Eta si Akang meni sehatnya di suasana itu sesepedahan wae itu. Apa nikmat teh. Lain makang damang, alhamdulillah. Eta di mana sepeda tetangga abdi ya sepedaan maot kemari euy. Puguh atuh riweuh. Eueuh sehat, alhamdulillah. Eta eueuhnya meni aduh salira sae kitu pan ngeunah. Da teh heseng wekeun batur teh. Ya mah eueuh damang, alhamdulillah eueuh meni gendut teu ngeunah teh. Teh lain gendut montok mah. Teh jujur teh sopan. Udah nu penek disebut penek teu ngeunah memang jujur da penek tapi teu ngeunaheun ka mana ibu penek teu ngeunah teh lain penek kirang jangkung
Ucapanlah bahasa numerna, selamat atas rumahmu yang baik dangeunah atuh. Ya mah ajeuna kabarun jol ti dina teu milat ka ditu sangeup ningali ipana alus kitu. Da jelema mah lamun ngawak ka jelema Pak, teu ka jelemana wae kanu barangna ge keuheul sok. Ningali entogna hayang maledo, ningali senana hayang ngalungkeun, ningali mobilna hayang ngoet eta teu ceuk jelema teh. Apa salahnya mengucapkan bahagia, selamat mobil 2 jadi 3. Selamat sudah dilantik jadi RW. Naon hese na ucapkeun kitu. Bahagia. Tapi urang pan kadang-kadang batur beungar, urang geuring. Batur geuring, urang atoh. Da ieu jelema teu ceuleuh teh. Maka banyak muslimin bahagiakan orang lain. Apabila punya harta dengan harta Pak. Dulu zaman Nabi Musa pada ada orang miskinnya Pak tapi soleh. Ngobrol, cinga tukang urang teh hayang beungar siga batur. Heuh kumaha da usaha sakieu? Atuh ngomong ka Musa tuluy bejakeun ka Allah, urang hayang beungar gitu. Nya atuh nya indit ka Musa. Musa, aku sudah bertahun-tahun miskin. Bagaimana? Aku ingin kaya. Coba kepada Allah supaya aku jadi kaya. Aina Musa kepada Tuhan. Tuhan, aku punya orang miskin tapi rada soleh gitu. Dan dia ingin menjadi kaya, apakah bisa? Kata Allah, silakan doanya akan kabul, tetapi beungharna ngan satauneun. Satauneun. Bejakeun bulan. Geus dibejakeun ka Allah, cek Allah anjeun bakal beunghar tapi ngan satauneun. Keun wae. Nu penting mah yang jangan beunghar siga batur. Keun satauneun. Akhirnya dengan layak tasib, dengan harta yang tidak disangka, dia kaya. Setelah kaya dia bingung, Kang, kurang tengah setahun aja kumaha kurang bagi ke ka batur. Akhirnya sibuk tiap hari membahagiakan orang lain. Nu miskin dibere, tetangga gering di Sumang, budakna teu boga duit di Sumang, Ibnu Sabil mah terus sibuk membahagiakan orang lain. Sehingga tidak terasa setahun lebih masih beunghar. Nah, cenah Bu, urang teu setahun lebih beunghar wae, nya euy. Bijakeun ka Musa, Musa, aku sudah 1 tahun lebih, tapi kenapa masih kaya? Oh iyanya, akhirnya lapor kepada Allah. Tuhan, dulu tetanggaku miskin, sekarang kaya, tapi kata Allah setahun. Ternyata setahun lebih masih kaya, kenapa? Kata Allah, aku malu katanya. Aku hanya bisa menyenangkan seseorang, tapi dia sibuk membahagiakan banyak orang. Sehingga aku akan kabulkan terus hartanya bertambah. Nah itulah hadirin. Dengan membahagiakan orang lain, maka dia akan bahagia. Jadi lamun urang hayang bahagia, bahagiakan batur. Sehingga apabila bangun tidur, katanya niat, aku ingin membantu tetangga yang butuh dibantu. Ya dia adalah pahalanya bagaikan haji mabrur. Urang bangun tidur, ngomongkeun batur. Rek hees ngomongkeun batur. Di mana saya tanya? Gimana alus deui mobil genep bawa-bawa kitu pada rek sare teh. Ai nyaho lah sarua ka dina ge. Oh palingan di mana pantona nyeureup ngidul, dinakeun panto urang ka kidul. Geus 3 bulan hese dahar kakalerkeun pantona. Dina bulan hese rajet 5 bulan beulit pantona. Nah itu jangan sampai demikian. Bahagiakanlah. Ulah jadi hate jadi gering. Nah sekarang barangkali sumber membahagiakan orang lain terbuka pada bulan Ramadan ya Pak. Tadi ya Pak Kudai KM membagi kebahagiaan silakan. Yang ada disumbangkan di masjid untuk disampaikan kepada saudara kita yang butuhkan. Jadi lamun urang boga harta aya nu menta, sah nu butuh, urang lain nu menta. Lamun nu menta urang dikamanakeun harta. Abdi pernah apa nyeun masjid biasa kana beungan Pak Haji, kadang ada bala masjid menawi nyukeun sumbangan mangga bro. Urang pan ilahana nuhun Pak Haji. Abdi syukur dipasihan. Lain di dinya nuhun mah, kuring nuhun mah can di dinya menta tuh. Jadi lebih bahagia yang memberi Pak. Jadi ayo urang mah lain tibalik mun dibere bahagia. Alhamdulillah aing anu mere kitu henteu salah mah alus gede milih, tapi lebih baik memberi kepada orang lain. Nah itulah sehingga wajar Rasul menyampaikan bahwa 2 keutamaan diantaranya wanaqulil muslimin, membahagiakan orang lain. Barang siapa yang memberi makan, minum waktu takjil, itu bukan nanti di surga akan beri minuman yang indah. Pada yang gening di masjid derek maghrib, wah menirang itu angan. Kayak bulan puasa kayaknya.
membahagiakan fastabiqul khairat. Tua mun teh tinu amis, asin. Aina ranking pertama selama si bala-bala kahiji. Ya memang dah gitu aja. Abdi ge masian opieun bala-bala. Nah bapak bala-bala CF ai korman teu. Bala-bala mah wajib Kang. Korma mah sunat gitu. Ya keun bae lah asal selamat ya. Jadi tajil. Tajil kan bahasa Arabnya menyegerakan. Urang mah tajil jadi kolak cau. Mang gaduh tajil, gaduh naon kolak cau. Oh tajil teh bahasa Arab artinya kolak cau. Ya keun eta naon lah. Itu membahagiakan. Mau ke maghrib kita sudah siap, itu kan nikmat Pak. Nah itulah mudah-mudahan apa yang kita kerjakan khususnya bulan puasa kita semangat ibadah, semangat menolong orang lain, dan kita juga semangat ibadah baik ngajinya tadarus. Nah inilah keindahan puasa. Maka akhirnya Rasul mengatakan, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan, la tamannau an takuna sanatu kulluha Ramadan." Apabila orang rajin memperhatikan terhadap nilai yang terkandung pada bulan Ramadan, barangkali semua orang ngadoa, Gusti bulan Ramadan kena. Jadi bulan Ramadan manya ngaji semangat, ke masjid resep, infak gede-gede, wah berbuat baik. Adanya adan ke bulan puasa atau nya adan maghrib, oh ada dahar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, alhamdulillah, geus asar maksudna tere maghrib. Komo waktu maghrib mah setel atau TV teh gitu. Atunya tel Surabaya itu geus ada. Kemarin Pak di Malaysia ada masjid 2 menit sebelum adzan sudah ada didenda ayeuna. Kabeh kudu kodok. Kabeh kudu dibatalkeun, kudu dibayar. Kasebut batal. Waduh disiplin. Ada orang pan semenit banget geus ngomong adzan. Dia kumaha. Jadi itu geus tidak encan bingung nu mana. Milih we terakhir lamun sahur mah. Mun puasa mah paheulana we buka teh. Tadi Malaysia mah didenda. Jadi diputuskan bahwa puasa Anda tidak sah itu termasuk batal. Katanya sebab 2 menit sebelum waktunya sudah ada. Dan jadi bulan puasa mah ada teh di Arab-Arab. Beda dengan di luar puasa. Di abdi ada dicairkan Pak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gelo nang sadar asar deui gitu. Jika lohor, kalau orang setengah kilo atau pokoknya ada asar. Nah itulah kebahagiaan bulan puasa mah bahagia. Geus puguh dosanya. Dosa dihampura. Namun awatnya bulan puasa ibu kebayangkeun dosa beuki numpuk. Datang puasa beak dosa teh. Dosa mana eta mah hak Allah. Kalau dihampura dihampura. Bahkan sering saya sampaikan ada 3 dosa yang diampuni seperti bayi lahir. Bayi lahir kan tidak punya dosa. Yang pertama saum bulan Ramadan, yang kedua yang sedang wukuf di Arafah, itu dosa diampuni seperti bayi. Yang ketiga bagi orang yang sering memandikan jenazah. Jadi sering jaga ngamandian mayit, hiji babari, 2 diampura dosa. Nah babari ngamandian mayit, babari Pak, hasilnya ngamandian hirup. Numot membabari tara loba nolak dibanjur ku titi suganti istri henteu tapi nu hirup di mandian budak di udak kula dibeut perma dicekai kula ka karadaya mayit mah henteu Pak ngan syaratna tong ngabejakeun kaaiban apabila sudah memandikan jenazah geus tong dibeja-beja dimajeuk di mana geus mandian mayit si bibi meni gede teh entong gede karangna tidak boleh. Nah itulah wajar Bu tukang mandian mayit dosa diampura. Wah, dia tengah wangi abdi pun wajo ibu si pulan cenah pupus sayang ibak ayeuna aduh keur mujana sare. Subuh udah wajar lah memberi hadiah Rasul. Nah, itulah barangkali yang saya sampaikan kultum pada malam ini. Tiada lain apabila benar dari Allah silakan terima. Apabila salah dari saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan kita selalu diberi kesehatan lahir batin, sehat walafiat, agar ibadah dicatat oleh Allah sebagai amal soleh. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.